Ki Hózorot Isa basibólla kanun mana foribóu bóli hoiyé? Kissú maincé bolazuri hoódde ki, ebadot edde Allar hókum manilé tuáñra basi faribá, ar Allaye tuáñráre gosíbou. Bilkúl golti. Honíkka Injil Córiforé foillé ebbe homot 18 mottá lot faibá. Hózorot Isaye yiánor uldha hoóiye dé ki hoóile, honíkkiye kanun rakí nofaríbou. Foittó uggúa maincóttun gunáttun basibólla kurbani zorulot. Kurbani loi Allaye añáráre kobul goríbou dé. Ar kanun maniyoré noó, mogor ebadot gorá foribóu. Añára ebadot gorí basi nofaijjúm. Allar kalam Injile añáráre hoiyé, kanun Hózorot Musare diya aiccé dé, mogor Allar ehsán edde rohómot ar cánti de asé Isare loi aiccé dé. Yián de asé sáf zahér.